Nɛmɛ jɛn CHD in di̱i̱t muktab. CHD County, Akobo East County. Jɛn headquarter nɛmɛ. So bia kɛ wä rɛydɛ. Kä muktab diaal kä tin bia nɛn ti. Kä wä ŋä diaal nɛmɛ muktab M&E management. Cɛ duɔ̱ɔ̱ni baaŋ. Ca tiath kɛɛliw. Jɛn muktab M&E nɛmɛ. Mɛ te record ni diaal thi̱n, te bɔɔni diaal thi̱n. Kua diaal la nyin Akobo. Wä kɛ wä muktab director. Nɛmɛ jɛn office director in di̱i̱t. Office director kä county. So jɛn ta̱a̱ nɛmɛ biɛ nɛn. Mi ci wä rɛydɛ bi jɛ kä kua diaal cakɛ luti kɛ diaal. Ta̱a̱ ni kɛl mɛ ŋut thi̱n. Cakɛ luti kɛ diaal lo table. Kɛn diaal kɛn ti ca yɛ nɛn ti cakɛ tiɛl kɛn diaal. Ni ti ci nɛ health office ji̱n muktab nɛmɛ. Ni ci nɛn ca tiath kɛɛliw. Kɔkɛ diaal. Cakɛ luti ti wä nak wä rɛy. Bi jɛ thi̱n mi gɔam thi̱n. Jɛn ni ti ci nɛn health office nɛmɛ. Cakɛ tiath kɛn diaal kɔkɛ diaal kɛn piny nɛ. Thilɛ chair, thilɛ table, thilɛ ŋu, thilɛ ŋu. Everywhere thilɛ. So ti ri mi ca ci nɛn. Jɛn CHD. Nɛmɛ jɛn store CHD. Min te wal kumɛ diaal kɛ ŋuɔl Akobo diaal tekɛ rɛydɛ. Mi ci wä guic kɛ piny kɛ diaal kɛ jɛrkoth ni kɛ tin kɛ piny baŋdɛ. Kɛ li̱w na kui̱ yiëë thilɛ wä piny wal jɛrkoth. So jɔy gɔaa wä cakɛ luŋ anaŋ. Mum lɔŋ kɛ naŋ kä dɛr ci gɔaa. Jɛn ɛn kɛɛliw. Store bita CHD Akobo County Health Director. Kɛn kuakɛ diaal ti cɛ nɛn ti. Ɛŋ ni kɛl kuakɛ diaal ya wä ni riɔp ni wal kɛ diaal pik diaal. Everything ja wä rɛ piny wan mɛ. So go̱r jɛ gɔaa.